Mutu omwe tabwera nawo pano ndi wakuti Nebukadinezara alota maloto Danieli amasulira. Inali nthawi yakaleyo mfumu ya ku Babulo inazalota maloto. Danieli sanazaonanso masomphenya osiyanasiyana. Mulungu anafotokozera Danieli chomwe chizachitike pa dziko lapansi nthawi yosiriza. Anazamuonesa maufumu omwe azauka ndi maufumu omwe azagwa mpaka na pa nthawi yosirizirayo. Lero timpemphe Mulungu atisegule maso, atisegule makutu, tione chikuchitika nchani pa nthawi ino yasiyana. Daniel 2:28 kuli Mulungu kumwamba wakuvumbulusa zinsinsi yemwe aziwisa mfumu Nebukadinezara chimene chizachitika masiku osiriza. Uyu anali Daniel kuwuza Arioki yomwe inali nduna yayikulu ya Nebukadinezara kuti palibe munthu angathe kufotokoza lotolo koma Mulungu yekha wakumwamba yomwe kunazapezeka kuti Nebukadinezara anazalota maloto. Kutacha mmawa mwake iye anayiwala kuti walota chiyani koma nali wozindikira kuti maloto amene analotawo ali ndi cholinga ndipo ali ndi chithandauzo chake. Zinamvuta kwambiri mu mtima napwetekeka ndithu. Atakhala anapangisa msonkhano kuyitanitsa zinduna zake zonse. Anthu onse ankagwira ntchito mu Babulo, anthu ozindikira kumasulira maloto, onse anayitanidwa. Koma panalibe ngakhale mmodzi kuti amasulire malotowo. Ndeno mfumu inalamula kuti wonse aphedwe chifukwa sakugwira ntchito, sakuiziwa ntchito imene akugwira. Ndeno nduna yayikulu ya Nebukadinezara yomwe inkatchedwa ndi zina loti Arioki inazapezana ndi Danieli kubwera pamaso pa mfumu kuti Danieli afotokoze chomwe analota mfumu ndi kuthandauzira kwace. Pajatu mfumu inazayiwala kuti inalota chiyani. Ndeno Danieli anayamba kufotokoza chomwe analota mfumu ndi kuthandauzira kwace. Tikuona pa Daniel 2:28. Anatero Danieli kwa mfumu, koma kuli Mulungu kumwamba wakuvumbulusa zinsinsi, iye ndiye waziwisa mfumu Nebukadinezara chimene chizachitika masiku osiriza. Nkhani yagona apa ndi yakuti masiku osiriza kuzachitika chiyani. Ndipo Danieli anapitirira kuyiwuza mfumu olo kuyikumbusa chomwe iyo inalota. Ndikunena kuti inu munalota chimunthu chamaonekedwe osiyanasiyana. Mutu wace unali wa golide wabwino, chifuwa chache ndi manja ace za siliva, mimba yace ndi chiuno chace za mkuwa, tinganene kuti brass pa chizungu, miyendo yace ya chitsulo, mapazi ace mwina chitsulo mwina dongo. Ndipo mfumu inayamba kumwetulira kuona kuti yayambano kumbukira zomwe inalota zija. Ndiyeno inalingalira kufuna kuziwa kuti zonsezi zikuthandauza chiyani. Tente tuone pa 34 verse. Mwala unasemedwa popanda manja nugunda fanoli pa mapazi ace okhala chitsulo ndi dongo. Pamenepo chitsulo, dongo, mkuwa, siliva ndi golidi zinapereka pamodzi ndi kusanduka ngati mungu wa pamadwale. Mwala unagunda fanoli ndi kusanduka phiri lalikulu kuzanza dziko lonse lapansi. Ndipo mfumu Nebukadinezara inalingalira kuti izindikire kuti zonsezi zinkathandauza chiyani, ngakhale Danieli anafotokoza kuti mutu wake unali wa golide, chifuwa ndi manja za siliva, mimba ndi chiuno za mkuwa, miyendo ya chitsulo, mapazi a chitsulo mwina dongo. Ndipo mwala unasemedwa popanda manja kuzagunda fanoli pa mapazi ndi kuphwanya fano lonse lija. Ndiyena akutinso dziko lonse linazaza ndi phiri lalikulu. Mfumu inapetekedwa mtima kulingalira kuti iziwe kuti zonsezi zinkathandauza chiyani. Koma poyamba anawuzidwa kuti izi zizachitika, zimene zizachitika m'masiku osiriza. Tsono Danieli anayamba kufotokoza loto lomwe inalota mfumu Nebukadinezara pa 38 verse. Inu ndinu mutuwo wa golide, utanthauza kuti Nebukadinezara ankayimira mutu wa golide. Tikanena kuti golide inkayimira ufumu wa Babulo Nebukadinezara. Ndi pambuyo pa inu pazakhala ufumu wina wochepa ndi wanu, ndi ufumu wina wachitatu wamkuwa wakuchita ufumu pa dziko lonse lapansi. Ndi ufumu wachinayi uzakhala wolimba ngati chitsulo, popeza chitsulo chiphwanya ndi kufokesa zonse. Ndipo monga chitsulo chiswa zonsezi uwu uzaphwanya ndi kuswa. Ndipo umu mudaonera mapazi ndi zala zace mwina dongo lowumba mwina chitsulo. Ufumuwo uzakhala ugawanika koma momwemo muzakhala mphamvu ya chitsulo, popeza mudaona chitsulo chosanganiza ndi dongo ndi zala za mapazi mwina chitsulo ndi mwina dongo, momwemo ufumuwo mwina wolimba mwina wogamphuka. Ndera sindika kuti zonsezi zikuimbira maufumu, ndiyo tiziwe kuti tili mu ufumu wanji muthawi ino. 45 omwe mudaonera kuti mwala unasemedwa phiri popanda manja ndi kuti udapereka chitsulo, mkuwa, dongo, siliva ndi golide.
Mulungu wamkulu wadziwisa mfumu chidachitika mtsogolomo. Ndeno taziwa tikhale kuzindikira kuti zonsezi zikuyimira maufumu. Monga tanena kuti mutu unkayimira golide, ulingani kuti golide unkayimira ufumu wa Babulo Nebukadinezara. Akuti after yeye pazabweranso maufumu ena. Tikhale kuzindikira kuti apapa ukamba za maufumu endiso izizi akuti zizachitika mu nthawi yosiriza. Ife tiziwenso kuti tili mnthawi iti, mnthawi ino yatsopano. Ndakuti mwala unasemedwa kuzagunda fanoli pa mapazi kuphwanya fano lonse, ndipo akuti dziko lonse linazaza ndi phiri lalikulu. Tizindikire kuti Yesu Khristu ndi mwala. Ambuye akamabwera azagwetsa mafumu onsewa pa dziko lapansi, ndipo iwo ndi amene azawalamulira mpaka muyaya. Ngakhale history kuvomereza zomwe zinalembedwa mu Baibulo, ndipo utatha ufumu wa Babulo mchaka cha 539 BC, unazabwera ufumu wina wa Media ndi Perisia, omwe ukuyimira chifuwa manja za siliva, unatha mchaka cha 331 BC. Utathawo unabwera ufumu wa Greek, omwe ukuyimira mimba chiuno za mkuwa, unazatha mchaka cha 168 BC. Utathawo unazabwera ufumu wa Roma, omwe ukuyimira miyendo ya chitsulo, unazatha mchaka cha 476 AD. Ndipo mapazi a chitsulo dongo mgawaniko wa Aroma, ndipo akuti mphamvu ya chitsulo inalimo mapazimo, mwina chitsulo mwina dongo. Ndipo kutanthauza kuti maufumu awa anagawanikana 10, analipo maufumu ena amphamvu ena opanda mphamvu, moti ena anagwetsedwa. Kufikira patenera kuzindikira kuti mapazi a chitsulo mwina dongo unali mgawanidwe wa Roma unagawanidwa magulupu 10, ndipo wina unali wolimba wina unali wofowoka, monga chitsulo chilimba kuposa dongo. Ufumu wawo unali motelo: Anglo-Saxon ndi dziko limene tikulicha England, Alamani ndi dziko la German panopo, Lombard Italy, Franks France, Bulgarians Poland, Suev Portugal, Visigoth Spain, Vandals unagwetsedwa, Heruli unagwetsedwa, Ostrogoth ufumu wawo unagwetsedwanso. Daniel akupitirizaso kutifotokozera za maufumu a dziko lino lapansi, ndipo Daniel ali kukhala nazaona zilombo zinayi zosiyanasiyana zikutuluka mnyanja. Ndipo anadankhawa kuti azindikire chilombo chachinayi chomwe chinasiyana kwambiri ndi zinzake, ndipo chinali ndi nyanga 10, ndipo nyanga imodzi yomwe inaphuka posirizira inagwetsa nyanga zitatu. Ndiye analingalira kuti aziwe kuti zonsezi zikutanthauza chani. Tikaona pa Daniel 7 verse 17 akuti zilombo zazikulu izi zinayi ndizo maufumu anayi amene azauka pa dziko lapansi. Tizindikire kuti zilombozi ni maufumu. 23. Chilombo chachinayi ndicho ufumu wachinayi pa dziko lapansi, umene uzasiyana nawo maufumu onse, nuzalusira dziko lonse lapansi, nuzalipondereza ndi kuliphwanya. Ndipo Daniel atayang'ana mu chilombo chachinayi chomwe chinasiyana ndi zinzake zonse champhamvu choopsa, anaona muli nyanga 10, ndipo nyanga ina inaphuka pambuyo pake ndi kugwetsa nyanga zitatu. Kutanthauza kuti ngati timene taonera kuti chilombo chitanthauza maufumu, nyanga zitanthauza maufumu, ndiye ufumu wina unaphuka pambuyo pake ndi kugwetsa maufumu atatu. Akuti ufumu unali woopsa wamwano, ndipo unali ndi maonekedwe a munthu pakamwa pakunena zazikulu. Ndeno tiona kuti ufumuwu uli bwanji, kuti panga affect bwanji mnthawi ino yatsopano. Daniel 7 verse 23. Chilombo chachinayi ndicho ufumu wachinayi pa dziko lapansi, umene uzasiyana nawo maufumu onse, nuzalusa dziko lonse lapansi, nuzalipondereza ndi kuliphwanya. Ufumu wa Roma unagawanidwa motere. Kunena za nyanga 10, mu ufumu uwu azauka maufumu 10, ndi pambuyo pawo izauka ina, iyo izasiyana ndi oyamba aja, nizachepesa maufumu atatu. Akuti mu ufumu uwu uzakhalaso ufumu wina umene uzagwetsa maufumu atatu, iyo izakhala yamphamvu koposa. Ufumu wakuti uzanena mawu akususana ndi wamwamba-mwamba, nizalemesa opatulika awa mwamba-mwamba, nizayesa kusintha nthawizo ndi chilamulo. Tiyenera kuona kuti ndi ufumu wanji womwe unapha anthu a Mulungu, ndi ufumu wanji womwe unayesa kusintha lamulo la Mulungu. Ufumu uzavuta kwa basi pa dziko lino lapansi, ndipo uzasokoneza dziko lonse mpaka na kufikira Ambuye Yesu mene adzabwerera.
Kufikira pano sono tiyenera kuona mmene ufumu unasinthira zinthu. Mutu woyamba tiona mmene unasinthira lamulo la Mulungu. Mutu wachiwiri tizaona mmene ufumu unasinthira nthawi yomwe inalengedwa ndi Mulungu. Mutu wachitatu tizaona mmene ufumu unalemetsera anthu opatulika. Ndipo sataya nthawi tiye tione ka video clip aka. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, "Remember the Sabbath day to keep it holy." The Catholic Church says, "No, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week." And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23, 1893. Question: which is the Sabbath day? Answer: Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Peter Geierman, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910. Kusintha nthawi ufumu utazimvera tokha kutiuza kuti ndiwo unasintha lamulo la Mulungu lomwe linayikidwa kuti zipemphera Saturday ndipo iwo unayika kuti zipemphera siku la Sunday. Tikawerengaso mu Decreto di Translate Episcope Cap, the Pope has power to change times, to abrogate laws, and to dispense with all things, even the precepts of Christ. Akuti Papa ali ndi mphamvu kusintha nthawi, kusintha lamulo la Mulungu, kakhale zonse zogwirizana ndi Yesu Kristu. Tikawerengaso mu The Catholic World, page 809, lomwe natuluka mchaka cha 1894. Akuti, she took pagan Sunday and made it Christian Sunday, and thus the pagan Sunday dedicated to Bauda became the Christian Sunday. Akuti, tinganene kuti, Bauda chinali chipembezo cha dzuwa, chipembezo cha mafano. Ndipo ufumu unatenga chipembezo ichi kuchika pa Sunday kuti wonse ma Christians azipemphera pa tsikuli. Tikawerengaso mu The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 1957, page 50. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Kutuza kuti tikutamanda siku la Sunday malo mwa Saturday, chifukwa chakuti Roman Catholic ndimene inasintha siku. Yohane woyamba chapter 5 verse 3. Pakuti ichi ndi chikondi cha Mulungu kuti tisunge malamulo ace, ndipo malamulo ace sali olemesa. Ichi ndi chikondi cha Mulungu potipasa malamulo ake, ndipo tikasunga malamulo ake Ambuye azatipulumutsa, tizakhala osangalala pakana muyaya. Sitikunena kuti aliyense ali mpingo uwu ndi wosochera, iyayi sitikutero. Tikungonena muchitidwe omwe kuchitidwa kumpando olinene kuti kulikulu la ufumu. Lili wodalira kuti mmene tikukhala mnthawi yosiriza Ambuye ayesesa kutionesa njira yabwino ndi yoyipa, ndiyeno zili kwa ife kuti tisankha mbali iti. Ezekiel 3:18-19. Koma iwe osamchenjeza, osanena kumchenjeza oyipayo aleke njira yace yoyipa, kumsunga ndi moyo. Oyipa yomweyo adzafa mu mphulupulu yace, koma mwazi wace ndizawufuna pa dzanja lako. Verse 19. Koma ukachenjeza oyipa, osabwerera iye kuleka choyipa chace, kapena njira yace yoyipa, azafa mu mphulupulu yace, koma iwe walanditsa moyo wako. Ndiyeno mmene tikuonera pa ngakhale kalenda kutiuza kuti Sunday ndi siku loyamba mu wiki.
Exodus chapter 20 verse 8 kulekezera pa 11. Uzikumbukira tsiku la sabata likhale lopatulika, masiku asanu ndi limodzi uzigwira ndi kumaliza zintchito zako zonse, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo sabata la Mulungu wako. Mwina nkutheka kuti Ambuye anasintha tsikuli, koma tikuona pa Malaki chapter 3 verse 6 Ambuye akuyankha kuti, pakuti ine Yehova sindisintha, chifukwa chache inu ana a Yakobo simunathedwa. Ambuye ali ndi chifundo nafe, sasintha, analipo ndipo alipo ndipo azakhala nafe mpaka muyaya. Yesu Kristu ali yemweyo dzulo ndi lero ndi kunthawi zonse. Yesu Kristu sasintha, tiyenera kusunga malamulo ake. Tsiku la sabata ndi chizindikiro chachikulu chosatha kwa mlengi ndi anthu ake mpaka muyaya. Ufumu wakuti uzanena mawu akususana ndi wamwambamwamba, nizalemesa opatulika a wamwambamwamba, nizayesa kusintha nthawizo ndi chilamulo. Lisungidwe tsikuli kuyambira madzulo mpaka madzulo, kulowa kwa dzuwa mpaka kulowa kwa dzuwa. Kusintha kwa nthawi. Ndipo Mulungu anatcha kuyerako usana ndi mdimawo anawutcha utsiku. Ndipo panali madzulo ndipo panali mawa tsiku loyamba. Ndipo Mulungu analitcha nthambolo kumwamba, ndipo panali madzulo ndipo panali mawa tsiku lachiwiri. Yohane 20 verse 19. Pamenepo pokhala madzulo tsiku lomwelo loyamba la sabata, makomo ali chisekere kumene anakhala akuphunzira chifukwa cha kuopa Ayuda. Iyi inali nthawi yomwe ophunzira a Yesu Kristu anabisala kuopa Ayuda kuti inali nthawi ya madzulo dzuwa litalowa ndipo zitseko zitasekedwa. Iyi inali nthawi ya madzulo pa tsiku lachisanu ndi chiwiri dzuwa litalowa. Tsiku loyamba nkuyambano tsiku loyamba la musabata, tinganene kuti Sunday. Levitical 23 verse 32. Likhale ndi inu sabata la kupumula, ndipo muzichepetse tsiku lachisanu ndi chinayi madzulo. Kuyambira madzulo kufikira madzulo musunge sabata lanu. Nkhani yagona apa ndi yakuti kuyambira madzulo kufikira madzulo. Tanthauza kuti madzulo akayamba dzuwa likamalowa pacha, kuzacha dzuwa likamalowa pacha, likamalowanso the following day, tsiku lija latha nkuyamba lina, kuyamba madzulo kufikira madzulo. Ndeno zoti tsiku limayamba pakati pa usiku midnight, izi zinayesa kuyikidwa ndi ufumu wa pa dziko lino lapansi. Mwachitsanzo tinganene kuti Adamu ndi Eva atalengedwa, iwo analibe nthawi kuti aone panopo ndi pakati pa usiku ndi 12 o'clock tayambano tsiku lina, iyayi sizinali choncho. Iwo kwawo kunali kuona kuti dzuwa lalowa tayambako tsiku lina, kwacha likamalowanso tsiku lija latha nkuyamba lina. Ufumu umene unapha kwambiri anthu a Mulungu ophunzira a Yesu Kristu, ngakhale Yesu Kristu amene anapachikidwa pa mtanda ndi ufumu womwewu kudzera mwa Ayuda. Tikayang'ananso pa history amati the dark ages, ufumu unavutisa kwambiri motero kuti anthu sankaloledwa kuti akhale ndi baibulo. Ena anawotchedwa, ena kuponyedwa m'mikango, ena kunyongedwa mu njira zosiyanasiyana. Ngakhale mnthawi ino tikukhala ino, ufumu ukusogolera zipembedzo zonse, kaya ndiwe Mkrishna, kaya ndiwe Muslim, kaya ndiwe Buddha, kaya wachipembedzo china chilichonse, ukusogolera kuti pakhale chipembedzo chimodzi. Ndipo panali msonkhano waukulu kusayinirana mapepala kuti mgwirizano kuti pakhale chipembedzo chimodzi. Ndete ntione video iyi mmene zinayendera pa msonkhanowo kusayinirana kuti pakhale chipembedzo. So now we will proceed with the signing ceremony of the Unity of Religion Agreement. The Unity of Religion Agreement is a groundbreaking promise of religions to unite unconditionally and without discrimination to achieve true peace. I would like to call upon the following religious leaders to come up to the stage and join us for the signing of the ceremony of the Unity of Religions Agreement. First, Archbishop Martin de Jesus Barahona to please come up to the stage. Also, a representative of Holiness Sharukirti Panditak Haryavari Aswam Swati Sri Bataraka to come to the stage. Also, from the Islam Shia faith, El Sharif Muhammad Hassan El Armini to come to the stage.
From the Hinduism faith, His Holiness Swami Shidananda Saraswatiji Maharaj, the Guru of India. From the faith of Buddhism, Representative Dr. Ashin Nyanisara, founder of the Sitaku Buddha Vihara. Would you please make your way to the stage? From the Catholic Church, Archbishop Antonio Ledesma from the Philippines. From the Anglican Church, Archbishop Patricio Enrique Viveros Robles. From the Sikh religion, Singh Sahib Jana Gurbacha and Singhji. If you could make your way to the stage, please. From the Jewish faith, Rabbi Jeremy Yehuda Milgrom. From the Zoroaster faith, Dr. Meher Master Moose. And from the Baha'i faith, Dr. Bharati Gandhi. While the proceedings continue on stage, we will conduct the signing ceremony of the agreement to propose the enactment of an international law for the cessation of war and world peace just below stage with our delegations, and to establish peace, for the heritage of peace to be brought to all generations. We must do everything in our power to end all wars on this earth and to establish world peace according to the will of the Creator, God. Therefore, all religions must unite under God as one. We pledge in sight of God, all people of the world, and the peace advocate to become under God through the unity of religion. We hereby acknowledge that we must be recreated through God's seed so that we might be recognized as the family of God, and in that likeness shine an eternal light upon the earth, loving our neighbors as ourselves. We recognize our need for repentance, as well as our need to show grace to all the people of the world, grace which can be seen in the light, rain, and the air of heaven, and through that grace lead humanity to salvation from death. We hereby pledge, with all reasonable endeavor, to take on this duty to establish peace and end all wars on this earth, and as a united religion to leave a world at peace as a legacy for our future generations to come. Considering the grace that we have received, we are moved to fully carry our filial duty to our Father. That is, to do whatever we can to make this world one over which God can reign. This we recognize as a task appointed to this generation. Pamenepo angonena mtendere ndi mosateketseka, pamenepo chiwonongeko chobukapo chizawagwera, ndipo sazapulumuka konse. Tikawerenga mu Daniel 7 verse 25, Daniel akutuwuza kuti ufumu wachinayi womwe unachoka mu ulamuliro wa ufumu wa Roma unapha maufumu atatu, akutero muzayesa kusintha nthawizo ndi chilamulo. Mwina nkutheka kuti zonsezi zikulankhulidwa apa sizikupanga sensi olo mwina ndi zonama. Kuli bwino kuti tafunse ine yake a Roma ku Vatican ku Rome kumeneko kwine yake akumpando akuti bwanji, ndipo akutiyankha mu zolemba zawo mu Decreto di Translate Episcopal Cap akuti bwanji wowo. Akuti the Pope has power to change times, to abrogate laws, and to dispense with all things, even the precepts of Christ. Akuti iyo Pope ali ndi mphamvu kusintha lamulo atiyankha. Ndipo mchaka cha 2018 Pope Francis analankhula kuti kuli bwino Baibulo lilembedwenso bwino chifukwa ndi lakale kwambiri. Zina mwa izo sizikupanga sensi nthawi ino yasopano. Is that Pope Francis cancelled the Bible and proposed to create a new book. Pope Francis has surprised the world in this Easter 2018 celebration by announcing that the Bible is totally outdated and needs a radical change. So the Bible is officially cancelled, and it's announced a meeting between the highest personalities of the Church where it will be decided the book that will replace it, its name and its content.
Some names are already being considered, and the one that has more strength is Biblia 2000. Pope Francis said, "We cannot keep trying to talk our public in a totally new world with a book that has thousands years. We are losing followers, and we have to go a step further in the search for the modernization of the Church. To rewrite the Word of God, even if it is only the Old Testament, in which there are certain passages that it is." Daniel 2 ni Daniel 7 Masomphenya akutanthauza chinthu chimodzimodzi. Akutanthauza za maufumu omwe anauka ndi maufumu omwe anagwesedwa ndi kufikira nthawi yomwe Ambuye Yesu Khristu azabwera. Ndipo taona mu Daniel 2 akuti mwala unasemedwa kopanda manja kuzagunda fanoli kumapazi, ndipo fano lonse linaphwanyika, ndipo dziko lonse linazaza ndi phiri lalikulu. Tanthauza kuti Ambuye Yesu Khristu azabwera kuzaphwanya ufumu osirizawu wa Roma, ndipo dziko lonse lizazaza ndi ulemerero wawo. Mu Daniel 7 muchilombo cha chinayi unena kuti mu ufumu wa chinayi momwe munaphuka ufumu wina waung'ono omwe unagwesa maufumu atatu momwe taonera kumbuyo kuja. Ufumu akuti ndi ufumu wa mwano, uzayesa kusintha nthawi, uzayesa kupha anthu opatulika, uzayesa kusintha lamulo la Mulungu. Ndipo zonsezi zikukwaniritsidwa mu ulamuliro wa Roma omwe ukusogozedwa ndi Papa. Ndeno phunziro lathu lomwe libwerano lachiwiri tizayang'ana mu chivumbuluso 13. Chivumbuluso 13 tizaona kuti muli chilombo chotuluka mnyanja. Kodi zonsezi zikutanthauza chani? Koma tadziwa kuti chilombo ndi ufumu. Ndi ufumu wanji umene ukuchokera mnyanja. Kodi nyanja ikutanthauza chani? Tizayang'ana Bible Ambuye asatisegulira kuti tizapange understand. Ndipo kuti chilombochi chili ndi nambala 666. Kodi zonsezi zikutanthauza chani? After apopo tizaona zomwe zikuchitika mu phunziro lathu la chitatu. Tizaona zomwe zikuchitika pa dziko lapansi mu nthawi ino yatsopano. Kuli corona, kuli matenda, kuli zosiyanasiyana. Kodi zonsezi zikutanthauza chani? Ndipo tili mu nthawi yanji? Tizayang'ana m'Baibulo ndipo Ambuye azatiyankha. Zikomo kwambiri, Ambuye akudaliseni.